Псалом 89. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Прежде даже горам ни быти и создатися земли и вселенней. И от века и до века Ты еси, не отринешь человека во смирении. Рекл еси: обратитеся сынове человечестии. Яко 1000 лет пред очима Твоима, Господи, яко день вчерашний, иже мимо иди, и стража нощная. Уничижение их лета будут, утро яко трава мимо идет, утро процветет и прейдет, на вечер отпадет, ожестеет и исхнет. Яко исчезохом гневом Твоим, и яростию Твоею смутихомся. Положил еси беззакония наша пред Тобою, века наша пред священием лица Твоего. Яко вси дни наши оскудеша, и гневом Твоим исчезохом, и лета наша яко паучина паучахуся. Дни лет наших, в нихже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и умножаяху труд и болезнь, яко прейдет кротость на ны, и накажемся. Кто воздержа от гнева Твоего, и от страха Твоего ярость Твою исчисти? Десницу Твою тако скажи ми, и окован еси сердцу мудрости. Обратися, Господи, доколе умолен будем, раби Твоя исполнихомся заутра милости Твоея, Господи, и возрадовахомся, и возвеселихомся. Во вси дни наша возвеселихомся. За дни, в няже смирил ны еси, лета, в няже видехом злая, и призри на раби Твоя и на дела Твоя, и настави сыны их. И буди светлость Господа Бога нашего на нас, и дело рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи.